mættir. Síðasta stá. Nei, ég held að hún sé að hvísla henni að syngja. Þeir eru með. Já, ég er að tala því líka. Ok, hvernig varst þú að? En byrjuðu, er það bara að syngja saman? Nei, bara ég. Ég segi við að fiktum í þessu skiljum. Nei, þetta er skemmtilegt. Við skiljum þessu þannig. Við tekið reikunum sem uppi og... Hvað heitum? Blank? Pröf. Það hringt í mig þá bara, eða það ekki bara. Nei. Kemurðu með Mary? Mary? Hvemanum og ætti að kyssa hana. Ætla að hita hana, hún er fucking dama. Sé hann í hvemanum og KlUKKA MIG THE MOVIE þig ósjálf ráttan sem mig langa á. Dömsum í ranga Já.
reyta þetta fyrir okkur, því hætti síns það. Svalast. Já, þetta hérna, svo bara erum við fyrir að búið til annar lag eftir mánu. Byrja bara á því að segja. Við þurfum að búið líka til lag fyrir grímuballi. Þetta er líka búin að vera.